walaupun ada kehidupan, tidak sempurna hidup itu. Jadi insan itu insan yang sempurna, yang seronok suka itu, yang senyum kasih gembira bahagia itu. Apabila insan itu telah berkemampuan menghubungkan di antara apa yang dia fikir, apa yang dia rasa, apa yang dia buat. Bukan sekadar itu, bahkan apa yang dia pikir rasa buat itu selaras, muwafakat dengan hak. Hak itu garisannya berbetulan, muwafakat, kesatuan keselarasan itu selari dengan segala ulama yang mu'tabar, jumhur ulama itu, ijma' ulama itu, selaras dengan segala sahabat Nabi, selaras dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, bayangkan itu orang yang wasil itu orang yang kesampaian itu, orang yang telah sampai pada kesedaran tahap itu, hatinya tetap tatmainnal qulub. Sirri dan jahri sudah bertemu. Sirri sudah jadi jahri, jahri sudah masuk sirri, tidak lagi terputus di antara luar dan dalam, dalam dan luar. Pada ketika itu manusia sudah mengalami, merasai seronok, suka, senyum, kasih, gembira, bahagia, yakni as-sa'adah itu, kebahagiaan itu, as-sa'adah. Nak sampai kepada as-sa'adah itu bukan syakawah. Sa'ah ini, waktu ini kita nak gunakan supaya sampai kepada as-sa'adah, bukan syakawah. Bagaimana kita nak bawa diri kita kepada as-sa'adah itu kalau tidak ada penerangan petunjuk yang terang jelas nyata? Maka petunjuk terang jelas nyata itu dihubungkan dengan Al-Quran. Al-Quran itu, jadilah manusia itu dapat berkata-kata. Maka pertama dan utama himpunan ilmu yang dihimpunkan oleh Al-Quran itu dipusatkan, ditumpukan, dikecilkan kepada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini menjadi satu dasar tiang, asas bagi kejayaan manusia. Asas bagi segala pikir rasa buat itu dipusatkan kepada kalimat itu, kalimah thayyibah. Kalimah thayyibah itu, segala pemikiran, perasaan, perbuatan dipusatkan di situ. Apabila segala pikir rasa buat itu dipusatkan kepada kalimah yang mulia itu, yang musyarafah itu, maka segala kalimat-kalimat yang lain akan mengikut imam itu. Kalimat yang lain makmum, kalimat thayyibah itu imam. Pastikan betulkan imam kita. Kalimat thayyibah itu pastikan betulkan. Bagaimana? Yakni betulkan dengan baca, faham, ingat ilmu yang ada hubung kait dengan penerangan kalimah itu. Masya Allah. Sebab itu awal-awal yang kita belajar itu, yang dihubung kait dengan kalimah itu, sentiasa berhubung, tidak boleh terkeluar. Kita akan ulang-ulang perkara ini sampai kita mengalami, merasai, sampai tidak berbunyi lagi suara di dalam itu. Alamak, benda yang sama diulangkan lagi lah. Selagi mana suara itu berbunyi, selagi itulah belum kita sampai kepada tempat kesampaian. Apabila perkara yang diulang itu sehingga kita mengalami, merasai ketenangan, kekukuhan, ketetapan yang terus menerus, tidak ada jemu lagi, tidak ada jemu lagi. Kalimah itu yang kita sebut itu, amal yang kita buat ini, harian-harian ini, tidak ada jemu padanya. Ini malalun, jemu itu tak ada. Kaslun, malas, tak ada juga. Futurun, lemah, letih, lesu pun tak ada. Ini tiga penyakit yang akan datang, timbul apabila kita beramal pada peringkat awal.
Dalam bidang amaliyah ini, pada peringkat awal bila kita beramal, maka akan timbul 3 sudut itu. Malalun, jemu. Ya jemulah, sebab berulang-ulang kita buat selalu benda yang sama. Jemulah. Kaslun, malas. Futurun, futurun itu letih, lemah, lesu, tak bersemangat. Marilah pergi sembahyang tarawih hari ini. Letih sikitlah hari ini. Kemarin semangat memang. Kemarin. Hari lain lah. Engkau pergilah dulu. Engkau bolehlah iman kuat, saya iman lemah. Oh, iman lemah pula. Nampak itu. Dia gunakan kalimat iman lemah, menyorok sebalik itu pula. Kalimat juga itu, perkataan juga itu. Jadi manusia ini dengan perkataannya itu sama ada dia jadi naik atau turun. Sebab itu kita kena betul-betul memberikan pusatan tumpuan kepada perkataan kalimah thayyibah itu. Ini garisan yang pertama yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khasnya itu kalimah thayyibah, amnya itu semua perkataan. Tapi semua perkataan itu mestilah berada di bawah penunjuk kalimah yang khas ini, kalimah imam ini. Ini dasar orang mukmin bila dia bercakap, dia tidak akan keluar daripada landasan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia tidak akan keluar. Sentiasa berkobar dalam hatinya itu. Kebesaran itu. Kebesaran Allah, kasih sayang Nabi itu. Sentiasa berkobar di dalam itu. Sentiasa menjadi nafasnya. Sehingga menjadi pandangannya. Setiap kelipan matanya itu. Setiap nafasnya yang naik turun itu. Sentiasa kelipan matanya, pandangan itu, nafasnya yang naik turun itu, pengetahuan yang dia tahu, yang dia baca, faham, ingat itu, mencakupi semuanya tentang ilmu Allah. Kelipan mata, pandangannya itu, pernafasannya naik turun itu, dan pengetahuan yang didedahkan kepada dirinya itu, akalnya, pikirannya, pengetahuan itu yang bahrul mughdiq itu, semuanya dihubung kait dengan ilmu Allah. Ini dalam arti kata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhah, pada tiap-tiap lamhah, kelipan itu, kelipan mata itu, wa nafasin, dan pada nafas itu yang naik turun itu, ilmu Allah, semuanya itu di dalam ilmu Allahu Jalla Jalaluh. Bagaimana kita dapat terang jelas nyata tentang ilmu Allah itu? Terang jelas nyata tentang ilmu Allah itu dengan kita berhubung dengan anbiya, aulia, siddiqin, syuhada, wasalihin. Maka semua itu di bawah pangkuan Muhammadur Rasulullah. Maka Muhammad Rasulullah ini bahagian yang nampak. Kalau la ilaha illallah ini yang tak nampak. Betapa dapat kita faham yang tak nampak kalau tidak ada yang nampak? Maka dengan rahmat Allahu Jalla Jalaluh dijadikan yang nampak. Apakah yang pertama dan utama dinampakkan itu? Nurun Nabi, cahaya Nabi itu. Itu yang pertama dan utama. Diciptakan nabinya, dibangkitkan Nabi akhir zaman itu. Pada awalnya Nabi Allah Adam alaihissalam, dan diakhiri dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila zahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, zahirnya Al-Quran itu, zahirnya suasana Ramadan itu, Quran itu Ramadan, Ramadan itu bulan ibadah, di bulan kita menyaksikan hamba itu hamba. Di mana saja kita pergi, kita lihat saja muka orang itu, sudah teringat dia ini ada hubungan dengan amal Allahu Jalla Jalaluh. Amal Allahu Jalla Jalaluh ada berhubung dengan amal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya sebulan saja. Kita pergilah dimanapun, tengok mukanya saja sudah pucat. Kita pun lihat muka kita dalam cermin pucat juga. Bila tengok muka pucat, sekarang sudah 15, 16, 17 beberapa hari sekarang, sudah hampir habis Ramadan itu. Tengok diri kita dalam cermin, sudah tinggal tulang lah. Ya, sudah banyak kilo hilang lah.
Ya, macam pergi kedai gunting rambut pula, dia sudah shape rambutnya lah. Ya, yang Ramadan ni bulan shape lah. Bila kita tengok jasad kita itu, badan kita sudah berubah, maka terpikir kita, Allah, tenaga pun sudah kurang pada zahirnya. Ya, maka kita berpikir, subhanallah, lihat tubuh ini, dulu ada juga isinya, sekarang sudah tidak ada isi lagi, yang ada kulit dan tulang. Nampak itu? Itu hanya hubung kait dengan makan dan minum. Mana selama kini aku ada isi ini melalui makan minum yang diberi oleh Allah Jalla Jalaluh, maka timbul kesyukuran di situ. Timbul kesyukuran itu, kenapa itu? Karena ada hubung kait dengan kalimah tadi juga. Sebab itu kita katakan Nabi mengguriskan kalimah thayyibah itu menjadikan tiang pasak bagi semua kalimah. Manusia itu berkata-kata, kata-kata manusia itu terpusat, terhimpun kepada kalimah thayyibah. Sebab itu kalimah ini mesti kita bawa kepada seluruh pelosok alam.